Босаттым ішімдегі бір адамды. Кешірдім күнәлерді, күнәлерді. Сүйтті де өмір мұңнан бір тазарды, сүйтті де көңілгірден бір ағарды. Арылып күлі қоңсық кір қоқыстан, шаттандым жүрегімде күлді оқыстан. Күтпеймін енді өзгеріс көктем келсе, күтпеймін енді хабар жылда қыстан. Орын жоқ тіпті ішімде енді мұңға, көз күліп көңіл тасып сел қылуда. Әлемді құшып, сүйіп алғым келді, өкпесіз ғұмыр маған, мен ғұмырға. Бұл секен ұзағынан осы күндер, бәлкім ел қателік ау шешіміңдер. Әй, адамдар, бақытты болғын келсе, бақытсыз қылған жанды кешіріңдер.